Са киш юкъуз Иса вичин тилмизарни галаз къуьлер цанвай никӀяй атӀуз физвай. Адан тилмизри кьилер атӀуз, абур капалай ийиз тӀварар незвай. Фарисейрикай садбуру адаз лагьана: Куьне киш юкъуз къадагъа кар вучиз ийизва? Исади жаваб гана: Давуд пачагьдиз ва адахъ галайбуруз гишин хьанвайла, абуру вуч авунатӀа куьне Каламдай кӀелначни мегер? Давуда Аллагьдин кӀвализ гьахьна, хахамрилай гъейри садазни недай ихтияр авачир. Реббидин вилик жедай фар къачуна, вичини тӀуьна, галайбурузни гана. Ада давамар хъувуна: Инсандин Хва киш йикъан агъа я. Гуьгъуьнин киш юкъузни Иса синагогдиз фена чирвилер гана. Ана эрчӀи гъил чулахъ хьанвай са итим авай. Фарисеярни тавратдарар вилера тӀумна Исадиз килигзавай. Ада киш юкъуз инсанар сагъар хъувунайтӀа, абуруз адак тахсир кутадай са багьна жагъидай. Амма Исади, абурун ният чизваз, чулахъ гъил галай касдиз лагьана: Виридаз аквадайвал юкьвал акъваз. Амни къарагъна юкьвал атана. Ахпа Исади амайбуруз лагьана: За квевай хабар кьазва: киш юкъуз хъсанвал авун лазим яни, тахьайтӀа писвал? Уьмуьр хуьдани, тахьайтӀа ам пучдани? Абуруз виридаз вил яна, Исади гъил чулахъ касдиз лагьана: Ви гъил инихъ ая. Ада вичиз лагьайвал авуна, адан гъил муькуь гъил хьиз сагъ хьана. Исадикай хъел акатай душманар къапарай акъатна. Исадиз вуч ийин лугьуз, абуру чпин арада меслятар авуна.